Padâ bân rèng abinè tello', èsompa Qur'an bân binèna. "Bhender apa? Ko' ngèdhing bân abinè duwâ'?" "Sompa Qur'an." "Iyâ, mayu." "Aduh, Qur'an wis sabo' ètona." "Mara sompa." "Iyâ, mayu. Mara dâ' remma." "Wallahi, wallahi, tallahi, tallahi, billahi, billahi. Dâr matè ko' mon abinè duwâ', dâr matè ko' mon abinè duwâ', dâr ancor ko' mon abinè duwâ', dâr mancor ko' mon abinè duwâ'." Ma' bângal bân. Apa tako' apa jhâ' ko' ta' abinè duwâ'? Iyâ jhâ' rèng tello'. Iyâ, Bu. Jhâ' mon duwâ', iko duwâ' mon. Jadi ini tello'. Iyâ, bângal. Si lakè'an ma' ngoca', "Teror." Ambu, ambu, ambu. Engko' sè sala, la ambu, la. La. Kon ghun conto jârèya. Tidak semua contoh harus diamalkan.